Hola gente, ¿cómo están? Sean todos bienvenidos a más un video para el canal. Hoy me tocó un día con una lluvia de sorpresa. Un día lluvioso, me tomó por sorpresa, no vine nada preparado. Así que ahora estoy grabando el video sin el micrófono dentro del casco, entonces mi voz seguramente no se va a escuchar casi nada. Así que tengo que previamente gritar para que se pueda escuchar mi voz en la cámara, ya que está conectado directamente en el micrófono propio de la cámara que está fuera del casco. Así que básicamente este video va a ser un recorrido en un día lluvioso, mejor dicho, una noche lluviosa. Casi no voy a hablar porque casi no se me va a escuchar, así que comenzamos con el video. Doblando la esquina con cuidado para no resbalarme también en el suelo. Gracias, muy amable. Bueno, la lluvia se está intensificando.
hasta aquí vamos a dejar el video por hoy. Muchísimas gracias por ver hasta el final. Fue un día muy lluvioso. Nos vemos en otro video, gente. Gracias por ver. Chao, chao.